Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí zati bái ól beggún, maa boin ól beggún bála asón bóli. Ó, cúkuriya, Allar hañsé cúkuriya goró. Ehón sukkín bóli gúm zai nofaron, fetthó bóri bát hái nofaron. Engori maramari, haçahaçi, húnahúni, rati dine 24 gónta hói, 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 rói, rói obosta. Asóle iín gorábar hone, zati ekkán kuescon gorér. Zatir kuesconor mazé onoráre gorár hon tará yían onorár hañsé aññí tulí dóitto sair. Onoráttun ekkána cúndor gorí ere buzí luwa foribó. Gorát dibo óiye de Bormar hókumotor kinna uggúa dalal, bidecitta dalal Ataulla. Ataullaré Bormar hókumote kiniyóre ítar ata beggún, ítar maddóme beggún gorábar. Ítar maddóme gorábar mani añára zati ólor bútore kissú kulangar fuain ól asé. E kulangar fuain ínoré Ataullaye abar lak lak thiañ diyóre kinné. Lak lak thiañ di kiniyóre zatir bútore dhibáis sisti gorí felaiyé. Fetna fasad sisti gorí felaiyé, maramari sisti gorí diyé. Tóile ze zatir bútore ze kulangar gín accíl, e kulangar ítararé diyóre zatir bútore maramari, haçahaçi, dóradóri, fetna fasad iín beggúnor sisti gorí diyé. Emon ki e manúic ítarar befare manúic zará kulangar, zatir bútottu zará kulangar, ítarar befare onorá arekkána gorí kiliyar on, tará hon. Tará óiye de Fozul Kobir, Abu, nam, ítar nam Fozul Kobir, tará ene Abu Anas hoi dhake. Tar uore ar uggúa óiye de Hafez Hamid, tará Suaib buli hoi dhake. Ar uggúa óiye de Iliyas, tará kintu Iliyas Moli hoi dhake. Endikka aró onek asé. Ítaraye asóle zatir bútore bibinno dhibáid, na ettefaki sisti gorai der, toiyari gorai der. Zatir bútore ettefak óito nodedde ítara. Ítararé kinné de ek nombor dalal Ataullaye. Zatir bútottu kulangar fuain ól basi basi. E kulangar fuain ól ítara zeta aziya zatir bútore emon bafe hodún haz cúru gorí diyé, ziyán naki maramari, haçahaçi, húnahúni, fetna fasad, na ettefaki, beggún ítara sisti gorai diyé. Yían onorá beggúne YouTube sentaror mazé onorá kúli lomottor fon. E Fozul Kobir edde Suaib bái ítara, ítara Iliyasare thiañ di diyóre galali gala, gala salali gorá bad de, na ettefaki hotábattára hoó bad de yían onorá fúno. Soón onorá, emon ki zatir somazor bútore maramari, haçahaçi, dóradóri, ittadi galagali ziín asé, iín beggún en ekkán foribec gorí felaiyé, somaz, en ekkán somaz gorí felaiyé, ze somaz sane aziya onor añár fua sua nati futi óle ítara mone gorédde ki, iín falla añárar somazor mazé, añárar somazot iín falla ken haçahaçi, maramari, dóradóri, iín añárar somaz falla. Endikka mone gorédde hon, gura gura zará naki añárar nati futi ól asé, fua sua ól asé ítara. Endikka ekkán foribec gorí felaiyé. Ziyán zatir hañsó ekebare fedara nikishtho, ebong duniyar hañsó nikishtho, duniyaiyo dei no fare fán, hono zate zate dei no fare, endikka gorí felaiyé. Te endikka gorí felaiyé de hon tará, ekmatro Bormar kinna gulam Ataulla, Ataullar maiddome zará naki zatir kulangaror bútottu kissú fuain Fozul Kobir ze tará, Suaib tará, Iliyas tará, zará asé tará. Tará iín gorí felabar. Onorá ekkána gorí noóile kiyal gorí soón na, 16-17 salor for óite loi zatire, zatir bútore hondikka, hondikka tará goijjé. Maar muúntu zerfuar hóor kúli felaiyé, zerfuar muúntu maar hóor kúli felaiyé, futor bouwar muúntu órir hóor kúli felaiyé, órir muúntu futor bouwar hóor kúli felaiyé, de yían onorá fottíke deikkó no, zainno no, cúinno no. Te e obostár mazé kintu ei zatir maa boin ól beggúne sikká aiccé de, ó arosor bái ól, onorá ekkána gorí aiyóre, añárar ekkána gorí izzottán basóna, añárar izzottán rokká goróna, izzottán rokká basóna, hoi hoi dhaikkíl. Tohón zatir kakuti aházari sói no fare, cúndor gorí aiyóre zatire sairó dhákottún ekkán fára di, taráre cánti nirafotta di, taráre suk bóri gúm zaibolla, fet bóri bát háibar ekkán foribec gorí di. Ze tonzim cúdu saiyé de ki zatire ettefak gorí ki aníbolla. Zatire ettefak goríyore añárar ze ekkán nage háça dec, ze nage háça deccán, Ataullar, Borma sorkare Ataullare diyóre añárattún hári loi félaibaiyé, decóttu bair gorí félaibaiyé. Abar decóttu bair gorí aniyóre kempót aniyóre raikké dé, kempóttun kuara tahátor sára loi zaibólla buli zatir bútottú kissú kulangar fuain diyóre Ataulla iín gorábaiyé dé yían onora kiliyar gorí lon. Kiyá? Ze thaimot nade tonzimor fuainde, añárar onorar, ó zati báiyor, añára onorar projonmo, nati, futi, fua, suolor mustokbel ekkán zindegi, samnor ekkán zindegigan, cúndoijjo ekkán, alumoi, runok ekkán zindegirí firai faibolla, right stability firai faibolla, e dóronor goríyore fot dóriyore zará niki aziya fot dóriyore añçer, taráttun edde ebong zatittún divide sristi gorí dibolla buliyore tará ze hammín gorér, ekmatro gorér de yían óiye de Cuáippa, Abu Anoicca, Iliyaicca, ítara. Ítara gorér de hár indone, Ataullar indone. Ataullare gorábar hone Mog bagi edde ebong Bormar hókumote. Ei jiníssan onora basí lon. Ei obostár nade ó zati báiyor, onora hañsé át fa dóri hoóidde ítarar ki, ítara criticize ot, ítarar propagandar nade, ítarar criticize, ítarar propagandat, ítarar sokrantor nade onora ar theng nodi. E muhúrtor modde zatir bútore cíkkito, ocíkkito, moloi, mastor, beggún ekottrito bábe ek bunda bañdí tonzimor sarbik sohojogita loi nizor deccán, nizor nage haça deccán firai fari fán, e bafe gorí añára zafi fori. E zafi foribolla buli añára beggún oikkoboddó óiyore Arkanor ikká añára beggún zafi fori tonzimor sarbik sohojogitar hát barai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.